Khuntumara Saidra village edisi parani area ni wngwi amchaini Khuntumara ro bisoron Thakurpara tei je Pradhan Mantri Sadak Yojana lama tongmani lama rok belai kheno kaham khe swnamjagui tongo swnamtini kebomo wngkha tini hor thanaio aro sorok swnamjaknai kaisa machine kotor tongo abo machine sara o gari sara sorok rok swnamui maya hinui sajaka tamo hingmale belai kheno nangkukmani machine abo tini hor thanaio sogui rwjakha samung sitra tangnai borok rok baino obo hai samung rok derarwi tongo Tiplasa area o kheno abo hai jwngjal kisa kisa kheno bachai phaio samung tangthini o lama hamya kwbangma lama hamyangui thangnani himnani lasinani abo hai rok kebomo belai kheno nukjagui tongmani Pradhan Mantri Sadak Yojana wngwi phaimani o lama kaham khe swnamjagui tongo tai abono nasilai sejajagui no abo hai machine rok sogui rwjago hinui kok kasai paikha lukurok lukurok belai kheno kha mithikjagui kha yokjagui amo hai selengjagui abo hai khe kok saka tei oro samung tangthini naikoli tongnai site manager hinui khoroksa tongo bobo oro bachaoui kok saka camera bwskango nainai borok oroni lukurok belai kheno uanajagui abo hai khe koktoma ni thumnai rok bwskango phaiui sapaikha machine belai kheno nangkukmani machine khamui thangbaikha hinui sajagui thango tei borok swrai swrai sai khwnaka khwnainai tamo saka lukurok Emne to sing pula to sini takuk media sungno sing kisisa nong bising ti message na musungo sing tin para sini ekta side la bisi panchayat ni sing tin para o tin para ni sing kaisa sini Pradhan Mantri je lamang ni tongmani o jaga o sing already sing elaka ni borok o elaka no samung ni bagui sing naithok khlai committee khlai chablai slamlai tongmani o jaga o hatak chake mia honni thik just Dekta rogo haye kaisa 5-6 jona duskrit ndo nai bong no taka duskrit hingpano kisisa sing je saimamani hingkau bahkin saimano abo I50 hnei borok no agi ka I50 ni hingjagui tongo ke borok BJP buya I50 buya borok I50 ni slamoi borok tabuk jekhini kini kaisa elakani kaham samung khaima jagao borok deranani bab mangnai lai tonglai Kam bagai sing tini sini elakani joto tapuro bukuro phaijak mangsino joto committee phaijak sino parani jeto singo Pradhan Mantri lamani bepatai jeta sing committee khajak 45 jona joton phailajak nailakhe nukhamya commission kotoma jehetu khamjak obo machine ni dam hoyto 42 লক্ষ rok na obo haino bol khai nosto khai klang thangka kam bagai sing joto elaka tabuk protibat khailainai sing nayo obo justice manani bagai sing joto tin parani borok hambai ang o je tongo just ka nong ni darangoi ba sing PSO tak khanai sing PSO sing FIR khaidai asuku tangi hingke miya horni getta rogo jungto mane saimale abokti mane fire service ni gari khorang khana kangke bojagang kha saimaya hotatke obahai age rogo busu kosto ko lamano mahim harpe kokhlaiui tabukti obahai ke Pradhan Mantri Sadak Yojana ni bagi phaimase oba hake kebeng lakhake belai khen sajagya sini elakar hoite je khnader rotto masapana sajagliya belai dukho nangkha karon oba hai lama kotor manan onek kothin tabung nosto nakhe kalai khaiye borok oba hake khaiklangkha abono je sikapano sini PS hoite ba sini jonogon obo je hamya khaiklangmani bono je sikapano dojonto khaiye nani mane bono saimanani nango belai kheno chaya bo samung khai tongmani bisingo bono jeskepano jung obo romna nango bono jeskepano obo belai kheno chajakliya hambai omon tin rok tamo kok sanai tamo podokhet nanai je soksanai birodi nong elika area ni sok janai ni birude jung tabo PSO thanai ke PS tojonto khaitung jeskepano obono jung chini lama to success ngani nangnai obo adang madang tai sing request khainai tai PS rongna bujung keskaman bongo tojonto khai romnani bagai sabuk khai tongkha abono jung kisa mane sini samo jung obonai obahai kaham jinis jung sabuk kebeng abahai jung bono buskango nango nainani bagai PM Pradhan Mantri Sadak Yojanar কাজ এটা আপনার আগরতলা সাব ডিভিশন কুঞ্জবন
কালকে রাত্র প্রায় অনুমানিক 1:30 নাগাদ কে বা কারা দুষ্কৃতীরা এই গাড়িটার মধ্যে আগুন লাগাই দিচ্ছে। কত পরিমাণ এটা গাড়ির এটা প্রায় 42-43 কোটি দাম এটা। কি ক্ষতি হয়েছিল এমনিতে? পুরো ইঞ্জিন সমস্ত গাড়ির ইঞ্জিন গিয়ার বক্স হাইড্রোলিক যা আছে সমস্তই এভরিথিং সবই গেছে। সব গেছে কেন? সব গেছে। এখন কিটা চাই আপনারা এটা? আমরা চাইতেছি যে এই যে ঘটনা করছে এতে তো আমরা এই কাজটা করতে পারতাম না, কারণ এই মেশিন ছাড়া ওই কাজটা করা যায় না। এলাকাবাসী বা কমিটি তার লগে তারা তো আমরা হেল্প করছে, এলাকার তো সবসময় হেল্প করতেছে, তারপরেও কে বা কারা এটা করছে আমরা তো জানি না। এফআইআর করছেন এটা? আমরা তার মধ্যে একটা এফআইআর আপনার নাম কি? দাসু মোহন কর। আপনাকে এটা ম্যানেজার।